Lievo viwe, hau Akashvani Kohima, puotei keba 5 di puotei keta la Angami mhathochie sedetatuo, Dzüzhienuo Huome bu thedzeko kepushütuo, thedze cayieko. Ato Kilonser Narendra Modi-e pukecü, seyie kekreikecü die kekrotho di mhachü kebaue kepekro pecha voketuo siro memialieketuo la Indo-Pacific seyieko sa ze kekrothoketuo dojü chü ba di kepushüte. Ato Kilonser Modi-e US nu vokecüu pemvü di US-e India nunu thiedzü mhanyamhara chükelie 300 mese khalapie India tsüshüte. Mu Union sorkarie u seyieu nu coaching institute kekreikecüko nu kephrümiako la raka crore 1 khalashüwaketuo refund chüshüwaketuo kepushüte, thedzeko pede di kepushütuo. Ato Kilonser Narendra Modi-e seyie die kepekrokecü Quad grouping hauha puotei kecha la kepekro voketuo mu Indo-Pacific seyieko rei ze kezieduo di mhachüketuo le ba di ndu Foreign Secretary Vikram Misri-e Ato Kilonser Narendra Modi zha 3 United States nu vokecü dze ketsali di se thedze kethumia pesishüte. Modi-e nzü Delaware nu Squad Leaders Summit nu seyie kekreikecü krütako ze kehoulie. Quad hauha seyie die ba süko liro India, Australia, Japan mu US. Foreign Secretary-e pusacü teicie 2025 Quad Summit-u India nunu pebaketuo sa kepushü. Kehou nu Ato Kilonser Modi-e Indo-Pacific bu huoniehuo sanyü di memialieketuo kepushü. Ato Kilonser-e pukecü India Consulate merei bu kesa kenie se par di pie US Boston nu mu Los Angeles nu shüketuo kepushüte. Mu mhatho hau nunu India-e United States ze di keperokecü nu khrukhre mu thehie chü di mhachükeba ngulie. India puo merei bu consulate sorou ba süko liro New York, Atlanta, Chicago, Houston, San Francisco mu Seattle. Ato Kilonser-e University of Houston nu Thiruvalluvar Chair of Tamil Studies sa khashüketuo kepushüte. Ato Kilonser Narendra Modi United States nu vokelieu pemvü di US-e thiedzü u seyieu nunu mhanya keriekimia nya kewe chülieketako 297 khalapie Indiamia tsüwaketa kepushüte. Telhe mo di mhanya hako se India nu la vortaketuo sa kepushü. Kedziyiekecü zasi kehou nu mhanya hako huoyo dushü di Ato Kilonser mu kedage Biden unie bu mehokelie chü. Kehou Wilmington, Delaware nunu kehoulie. Ato Kilonser-e kedage Biden thezie shü di mhanya hako Indiamia kelhou dze nu puo kemeyie nyikecü rübei mo di themia u mhodzü lhoukevorko mhatho mhachü kevi kemeyieko thashü ba di kepushüte. Union sorkarie UPSC Civil Services, IIT morei entrance kephrükelie kekreikecüko la vo coaching institutesko nu u za ru chülie di bakecüko la raka crore 1 khapie kephrünuoko tsülashüketuo refund chüshüketuo kepushüte. Department of Consumer Affairs-e ndu pukeshü nu, kephrünuomia 656-e u prisau coaching centreko nunu khalashü refund chü lashü nu di National Consumer Helpline Number 1915 nu u mezhieko kezashü di kepushü. Secretary of Department of Consumer Affairs Nidhi Khare pukecü sorkarie kephrünuomia u tei u zha mu u kisükinyi kekra pepa di u kephrü chü kebako khruohi mu u mezhü la mhachükecü nu kekhruohiketuo sa kepushü. Niecie thedze rünyüliekebako News on Air app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyü lalie viwe. Ministry of Environment, Forest and Climate Change-e Nagar Van 100 zha 100 target nunu thechü bie pejoketuo mhidzieu chüliete. Nagar Van Yojana khro nu zha kerieu 100 donu sorkarie Nagar Van 100 chüliekevi chüshüte. Central, State mu Union Territoriesko kekhruokeshü geinu mhatho hauha chükhrielie. Mu vorkezhü zha 100 nu Nagarvan 111 khalashüketuo pushüte. Nagarvan 111 hako u seyieu nu state kekreikecü sorou mu Union Territory puo nu voketuo kepushüte. World Food India teicie 2024-e Ministry of Food Processing Industries bu kesekeshüu ndu puo thela chülie. Zha 4 kehou pebakelieu nu session 40 kehoulie, thematic, state, allied ministries mu seyie kekreikecü nunu krotho kekreikecü kehou pebalie. Kecütsa kehoukezha hauha Department of India khro ministry 9 mu associated krotho 8 siro state 26 bu kedieduo di mhachüshü. Kehou nu themia mha se kevor vor kepekiekecü mia 1557, seyie kekreikecü 20 nunu pavilion siro mha khrükecü kemeyiemia 809, seyie 108 nunu vorlie. Mu foreign nunu kevor kezhamia mia 2390 vorlie. State ministries 13 mu Central Ministry 4 World Food India teicie 2024-u nu vor kepekrolie. Thechü square meter 70,000 nunu mha kepekiekecü chü thepfü chülie di sü nunu kecütsa kechü industry chatsa nu mha kesako se vor kepekieshülie. Sainik Leshüki Pungliwa mu Sainik Leshüki Imphal nunu cadet mia 24 National Defence Academy, Khadakwasla, Pune, UPSC kethu keru kephrükelieu passkelie chü. Kephrünuomia u zha vikelieko donu Sainik School Pungliwa nunu tsie khadu 12 lau nu mia sorou passlie. Mu sümhodzüu cie kephrümia mia die sadi kephrükelieu passkelie chü. Kephrünuo hako bu SSB khashü di süze medical examination voketuo sa kepushüte. Indiae teicie 2024 Chess Olympiad Budapest, Hungary nunu rüzhükezhüu nu double gold medal krakelie kepushüte. Open section final round nu Arjun Erigaisi bu Slovenia nunu kevor Jan Subelj zawa di vilie. Open category nu India team nu liro Gukesh D, Praggnanandhaa R, Arjun Erigaisi, Vidit Gujrathi, Pentala Harikrishna mu Srinath Narayanan. Open section nu voketa teicie 2022 mu 2014 mehoshü liro bronze medal krakelie chü. Thenuko section final nu India thenuko kro bu Azerbaijan penyüwa unie point 3.5 mu 0.5 idi Indiako bu gold krakelie chü. Team hanu Harika Dronavalli, Vaishali, Ramesh Babu, Divya Deshmukh, Vantika Agarwal mu Tania Sandev uko kepekro di rüzhüshülie. Thedzeko tsite.